Mejuah-juah man banta kerina bapa nande senina ras turang, anak-anak kami Permata ras KKR, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Meriah ukur kami jumpa ka kita mulihi i bas PA Bersama Moria, Mamre Permata Zaitun ras KKR. Tanggal 15 seh 21 Mei 2022, alu tema ngatakenca Anak Panah i bas Tan si Mbisa, ibuat kari i bas Masmur 127 ayat 3 seh 4, ras Kuan-kuanen 17 ayat 6. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. IberekenNdu denga waktu kesempaten i bas kami PA bersama. Tuhan, tetap si masu-masu kerina kami anak-anakNdu, Bapa. Gelah alu bage kataNdu pe erbahanca ergegehna kiniteken kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen enda. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Masmur 127 ayat 3 seh 4, bagenda me kerna kata Dibata. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e, pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si pupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. E maka bacaan si peduaken ibuat i bas Kuan-kuanen 17 ayat 6, orang tua gedang atena ngenen kempuna. Kemegahen anak-anak e me kap orang tuana. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang, anak-anak kami Permata KKR si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Arah bahan renungenta enda, si pemena lebe i bas Masmur 127 ayat 3 seh 4, i jenda nuriken kerna anak-anak. Situhuna Tuhan kap si merekenca, janah anak-anak e kap pasu-pasu i bas Tuhan nari ia. Situhuna anak dilaki ras anak diberu e seri nge i lebe-lebe Tuhan Dibata. Kerinana ia pemere Tuhan Dibata, anugerah Tuhan si harus kita selaku orang tua guna pekena-kena anak-anakta enda, guna mendidik kegeluhenda malang man Tuhan Dibata. Adi siperdiateken ayat 4, anak dilaki si pupus tupung kalak nguda denga bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Adi bahasa Indonesia ngatakenca, seperti anak-anak panah di tangan pahlawan, demikianlah anak-anak pada masa muda. Sue ras temanta ngatakenca pe, anak panah i bas tan si mbisa. Ertina, selaku orang tua, i bas mendidik anak-anak, kita enda ikataken sebagai pahlawan. Seorang pahlawan membidik anak panahna tepat menuju sasaran yang dikehendakinya. Ia tidak pernah membiarkan sebuah anak panah melesat dengan sia-sia, tetapi ia akan membidik baik-baik dengan perhitungannya yang matang, agar anak panahnya dapat tepat mengenai sasaran. Ertina, anak panah adalah anak-anak kita. Tan si mbisa, e me kap kita selaku orang tua. Jadi tuhu-tuhu selaku orang tua, kita ertanggung jawab sekali nari guna tetap pekena-kena anak-anakta bagi si ngena ate Tuhan mulai kin kitik-kitikna nari. Tentuna labo saja ya, karena kebutuhan anak-anakta secara jasmani begitu ya, tetapi kebutuhan secara rohani seh kal pentingna. Segelah kerina anak-anakta tentuna memiliki masa depan si mehuli, alu nilai-nilai karakter ras mental si mehuli. Si e kerinana guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Bacaan si peduaken Kuan-kuanen ntah pe Amsal 17 ayat 6, adi bahasa Indonesia ngatakenca, mahkota orang-orang tua adalah anak cucu, dan kehormatan anak-anak ialah nenek moyang mereka. Situhuna bapa nande, senina ras turang, anak-anak kami Permata ras KKR si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I jenda lit hubungen ya, sebab akibat. Seorang anak bisa dihormati oleh komunitasnya karena orang tua mereka adalah pribadi yang dihormati oleh masyarakat. Sebaliknya ya, kakek nenek ataupun orang tua bisa dihujat hanya karena gara-gara perbuatan tercela dari anak-anak dan cucu-cucunya. Oleh karenanya, pendidikan iman adalah hal yang sangat penting sekali di tengah-tengah keluarga. Contohnya dalam firman Tuhan ya, bagaimana Timotius dididik sekali oleh orang tuanya, yaitu ibunya Eunike dan neneknya si Lois, mulai dari kecil, sehingga Timotius menjadi kesaksian hidup yang sesuai dengan berita Injil. Begitupun Anak-anak tentunya patut menghormati orang tua. Enda me pedah Tuhan si pelimaken, gelah lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allah kepadamu. Jadi baik anak-anak, begitupun dengan orang tua, marilah supaya kita saling menjaga nama baik keluarga, supaya keluarga kita tetap jadi contoh usihen si mehuli i ja pa pe kita kerinana ringan. Ope denga si tutup kerna bahan renungenta enda. Mari dage si evaluasi, uga kita selaku orang tua, marenda ididik orang tuanta i bas kita tupung anak-anak denga. Banci jadi, lit kang si kita ididik e seh kal kejamna. Seh makana bages kal seh asa genduari enda. Janah kita pe selaku orang tua, enggo lit anak-anakta pe genduari enda, mis ateta kai si bahan orang tuanta ndube, e uga pa pe, sitik ntah mbue lah gia, pasti e pe jadi nge man anak-anakta. Ras ka mungkin kita ididik e alu manja, kai pe pemindonta uga pa pe mis ibereken. Seh makana kita selaku orang tua, cara kita mendidik anak-anak pe i bas latar belakang si berbeda, tentuna enda pe maun-maun banci jadi la kita seia sekata antara bapa ras nande guna mendidik anak-anak. Piah dungna pe anak-anak e bingung ia. Apai dage pengajaren si mehuli i bas orang tua nari, nina i bas ukurna bage. Tapi enggo sehna kata Dibata bas paksa wari si sendah enda. Marilah bapa ras nande, kita mendidik anak-anak e bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Bage ka pe anak-anak, tetaplah sihamati orang tua alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata saja. Pengarapenta memang i bas PA bersama enda, janah metode PA sharing ras aksi, saling memahami sada ras si debanna, berbicara dari hati ke hati, heart to heart. Alu bage rendeherna hubungen orang tua ras anak-anak. Segelah tuhu-tuhu kai pengarapen orang tua ku anak-anak, bage ka pe sebalikna, pengarapen anak-anak ku orang tua, kerinana enda banci terjabap erkiteken saling mengerti sada ras si debanna, janah erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata pe. Makana banci PA bersama enda terlaksana kari alu mehuli. Janah i bas PA bersama enda ikaitken i bas kita selaku anak-anak Tuhan mendukung pembuatan studio Permata GBKP alu geraken 10.000. Marilah, segelah kita ikut muat bagin. Segelah tuhu-tuhu anak-anak Permatanta enda tetap ia berkreativitas si mehuli guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Bagem dage, kerna bahan renungen i bas PA bersama enda, marilah i bas kerina fungsita masing-masing, selaku bapa, nande, anak-anak Permata, KAKR, ras Zaitun, tetap kita muat bagin, segelah tuhu-tuhu kegeluhenta pe i bas kita tading denga i doni enda, banci jadi usihen si mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata saja. Sehat-sehat, mejuah-juah kita kerinana, malem ateta, terutama i bas jabunta, tuhu-tuhu tetap ipasu-pasu Tuhan Dibata. Mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerna kebenaren katandu enggo ibegiken kami. Kam kap Dibata si masu-masu Moria, Mamre, Permata, Zaitun, KAKR, gelah alu bage tuhu-tuhu i bas PA bersama enda, kami merenungken kerna katandu, Tuhan, ras ngasup pe kami guna ndalankenca bagi si ngena atendu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerinana.